Chisa Maharani Teliamura constituency bai khopjak Twi Thampui ADC village, Twi Yongkha kami tei Manik Debbarma ADC village, Sorma o kani kami o lama him boto khlaiwi Goria mwtaini yakung romwi khulumwi joining program khlaijakha. IPFT tei BJP yakarwi Tipra Mothani bana romlai phaikha khung chukuchi nukhungni khorok 244 voters Manisha Debbarma tei Mohindra Debbarmani twidulmung bai. Chini bana yapharwi jotono lamsoklaikha, thansa se wnglai tong chwng tabuk, kebo bai kaklainani ya. Tongmungno thansa o jotono phaikha hwnkhe chini aphuru se samung success wngnai, chini manmung mannai takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino twi thopsa thopsa khe se gola pungo. Twi thopsa thopsa khe se nini twima bo chao takhuk tei bukhuk song. Chini Tiprasa rok oroi poroi wng tongmani tabuk bubagra ongkharwi phaikha. Bubagra ongkharwi jotono kobokma bai tini CPIM, IPFT tei BJP yakarwi phainai nukhung 90 nukhungni 284 voter borok phaikha. Phainai salo bubagrani mukti huthani o thansa tini borok phaimani. Teibo chwng phan mannai, bubagrani mukti hujaknai, o hano kiphilwi mannani chini swmai kubui wngnai. Jotono hambai. Chwng tini dal bidal party ni yakar phainai Tipra Motha phainai rokno chwng lamsogo. Hwnkhe chwng tini dal bidal party yakar phainai rokno chwng chini Tipra Motha o lamsogo. Ramkanto ni phainai wngkha 10 family, Ramkanto plus Bojendra Das Para, Chinta Kumar Molsom Para ni family phainai wngkha 30 family, voter hwnkhe 78, hwnkhe Sharma Camp ni phainai wngkha 60 family, voter hwnkhe 183, total miliwi hwnkhe 90 poribar, hwnkhe 284 voter. Hwnkhe borokno chwng belai khe lamsogo, tamni hinba borok bo thansa naio, tai bubagrani yaprino manjunani bagwi borok chini Tipra Motha haphaio. Amoni bagwi jara phainai rokno ang belai kha bai khu bai welcome khaio, tai chini chwngno twinai, chwngno twi cholinai, chini bubagra tai chini sir Komol Koloino belai khe hambai ma rio. Tini o jaga phai borokno yachak phaima bagwi sir tabuk chini bwskango kok kichikcha narwknai. Bubagra long live! Long live, long live! Thansa Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TPF long live! Long live, long live! INPT long live! Long live, long live! Thansa Motha long live! Long live, long live! 19 dopha long live! Long live, long live! O ADC chongmari bo mari o vote rinai. Ano sawa vote rinai. O ADC chongmari bo mari o vote rinai. Ano sawa vote rinai. O ADC chongmari Komol Koloi no kwbang vote bai pass khaide. Pass khaide, pass khaide. O ADC chongmari Komol Koloi no kwbang vote bai pass khaide. Pass khaide, pass khaide. Hambai. ADC chongmari Komol Koloi no kwbang vote bai pass khaide. O ADC chongmari Komol Koloi no kwbang vote bai pass khaide. Pass khaide, pass khaide. Bubagra long live, long live, long live. Thansa Motha long live, long live, long live. Tiprasa Motha long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. 19 dopha long live, long live, long live. Thansa Motha long live, long live, long live. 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 Ta tongdi, ta tongdi. Ta tongdi, ta tongdi. Phaibaidi, phaibaidi. Phaibaidi, phaibaidi. Long live, long live. Phaibaidi, phaibaidi. Ta tongdi, ta tongdi. Phaibaidi, phaibaidi. Phaibaidi, phaibaidi. Phaibaidi, phaibaidi. Ta tongdi, ta tongdi. Ta tongdi, ta tongdi. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Phaibaidi, phaibaidi. Phaibaidi, phaibaidi. Long live, long live. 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 Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Thansa Motha long live! Long live, long live! Police dopha long live! Long live, long live! Police dopha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! OADC chongmari sir Komol Koloi kwbang vote bai pass khainai. Pass khainai, pass khainai. OADC chongmari Komol Koloi kwbang vote bai pass khainai. Pass khainai, pass khainai. Bubagra long live! Long live, long live! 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 Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Merger agreement no soi rilaimani chini Maharani Kanchan Prabha Devi. Pogwi thangkha Kendra Sarkar. O Kendra Sarkar pogwi thangmano chini rajniti khainairok, MP khainairok, MLA khainairok kebo thangwi saiya. Wansa lip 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 khe pungwi phaimani. Sorkar chai thangnairok Bangladeshi go back hinwi kebo de khorang tisaka, aswk sorkar chai thangnairok. Madam PK ni Patal Koina ni swkang Bangladeshi go back hinwi kebo tamo sara hinwi manai kwrwi kho. Kebo hinwi manai kwrwi kho. Tabuk Madam PK Bangladeshi go back, illegal migrant go back hinwi Supreme Court o, NRC chini Maharaja bo NRC ni bagwi case khaikha, Madam Patal Koina ni bo tabuk case khaikha. Tabuk hwnkhe twrwk twrwk chikon chikon neta rok bo haino wng sakha Bangladeshi go back hinwi. Tabuk khe khakla phehelwi nuklai nuklai swrwnglai swrwnglai chwng jotono salai tongkha illegal migrant go back. Chini oro Tripura o somosya hwnkhe lama ya, current ya, dabi dawa ya, oro twi thewi kaisa rikha khe Tiprasa rok yok ya. Tasing takhuk okra saka, mui khwtwng phalnani jaga kwrwi, gari berana jaga kwrwi, ebara hingteke sora. Oi, dugan bwskangni nordi, Tiprasa rok Teliamura o mui khwtwng phalna thangmani, waksa khitarjakmani khna khna bwle gotona, mui khwtwng bazaro, sabji bazaro. Tabuk hwnkhe age khe abo Jamatia rokni jaga, Koloi rokni jaga, chini Debbarma rokni jaga, Riyang rokni jaga, Teliamura kupulung. Aro se tabuk hwnkhe Tiprasa rok mui khwtwng se ma phalliya. Bo jaga chwng thangwi sogwi kha. Norok jotono saimano chwng bo jaga sogwi kha. 70 bosor romwi chono oro alada alada khai chono shanti sampriti mangsi hindi, unnoyon mangsi sade, norok tamo manai norok obo hai nango, obo hai nango, obo hai mang nango chimi hwnwi se sade, norni rajnotik odhikar norok ta sandi hwnwi chono kua bisingo daityo ni jago. Kua bisingo. O kua nini chwng koknani naio, o kua nini ongkhorwi ma phainai. Kua o tongkha hwnkhe athuk kwrwi koltham simi se nuknai. Duniya bwswk torwi tong. Tei bo je athuk kwrwi uyang kormo kwchak phuisle khe chwngwi tongma rokno chono phunukna naiya. CPM 35 bosor sorkar chai thangkha. Oro chini political right, constitutional right, chini joto odhikar rokno oroni sorkar rok chono rina selejago. Sorkar wanjwi si sorkar, chini Tiprasa rokni sorkar ta hindi oro. Bahai khe wanjwini sorkar chwng vote ri rohor kaham khe mukhyamantri bui si chao, rang montri bui si, jotobar norok vote ri rohor laikha. Mukhyamantri bui chao. Bui dopha si chono sason khaio. Hwnkhe ba. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Thansa Motha long live! Long live, long live! Thansa Motha long live! Long live, long live! OADC chongmari bo mari bo vote rwi, Komol Koloi no kwbang vote bai pass khainai. Narakhai sabo muchungnai, bini loge khe phaiya. Chini para zero onglainai. Gita Debbarma ni zero onglainai. Aswk khai wngjak chole. Member Kumar se bo montri ongwi se bachakkha tabuk cholikha. Tai waisa billing se chakri gwnang tong. Chakri gwnang. Kono rokom 5000, 6000, 10,000 mannani chakri. Onek Bo se khibu. Hai phano bising tei terta thai jotono okay wng paijak. Hor salo se borok nongkhorya phano full chini candidate no support tongo. Chini candidate no chini para emon je obosta. Tam karon hinkhe bemar u swkang no thwijak. Tam u swkang u phalnai pore se thwijak. Chini twi kwrwi ble. Norok to joto sai mannai chini candidate no kisa khobor ri hok kha ta. Sai manliya. Dani tei bo tongo member Kumar no bo sini o chwng jotono. Agi baksa bai himjak member Kumar, NC Debbarma, tam hinnai mo Gita Jamatia Debbarma, Debbarma, Jamatia. O. Bini yagulo ba buini chaya bono kisa sagwi, chini meeting no chenglai sinai, kwbang saya, kok thaisa thainwi sagwi, o meeting no cheng rwja sinai, joto no no khulumung yapharwi, kok khe hai si, chwng joto party no khaiwi aswk jora chini 60 bosor si kanai. Kebo si chini bagwi samung kaham ta thai o achukjak, borokno bo jotono kha kaham janogo ba paiphlaiya ani kha kaham yapharwi chengyani meeting chengyani swkang phano kisisa kok sagwi meeting ma cheng rwsinai hwnma hai. Maniklal Jamatia, nwng je jaga nini achukthaio achukna bagwi khabai khubai kobokjago. Ki Debbarmano bini bungnai borom gwnang takhuk Bijoy Manik Jamatiano bini sinimung naragwi bini takhuk Bishnu Hari Jamatiano bini achukthaio achuk phaina bagwi ang khabai khubai kobokjago. Haino hai ang koboknai. Long live, long live! Long live, long live! Borom gwnang Harilal Jamatiano bini sinimung naragwi achukthai achukna bagwi ang khabai khubai kobokjago. Haino hai ang koboknai borom gwnang Uttam Hari Jamatiano. Hingke ang haino koboknai tinini o sobani achuk thangna.